Ji̱n Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ Yual Lul Cam Kuay kä Akobo kɛ liw kɔn territory Akobo jɛ la duundu. Ala wä nɛy tin kɔn diaal ko̱r nan ca plan ɛ kumɛ bɛ tɛr kɛ ria̱a̱c nhiali. Kä tɛr bɛ tɛr jɛ kɛ ria̱a̱c nhiali bɛ jɛ tɛr kɛ wäär. Kä bär mi, min tɛr jɛ kɛ wäär kɛ jɛ a bär mil ɛ dan ɛ kɔŋ bok kɛ jɛ kä Nathɛr. A jɛn go̱o̱r jɛ bɛ bo̱w ni yɛ. A täämɛ ruac kɔn ɛn täämɛ kɛn kä planning dɛ a wä nɛnɛ bikɛ jiɛɛn ba yɛ bok a kɛn anytime. Kä riey cɛ bi ben kɛ cäŋ däär. Riey cɛ bi ben kɛ cäŋ däär. Riey bɛ ben kɛ wäär. Ɛ kɔn bok kä Laŋken, kɔn bok kä Pathai, ɛ waŋ gar tëë kɔn, kɔn bok kä Nathɛr, kɛ ruɔn ɛ ci wä, ɛ waŋ gaat kɛn män. Ɛ jɛ riey nan bin bok ɛn täämɛ kä Akobo County. Kɛ bok nan bi bok kɛ jɛ, bɛ bok kɛ wäär, cɛ bi bok kɛ cäŋ däär. Kä bɛ bok kɛ bär miɛl i̱ gath tin kɔn ala waŋ kɛ na, chemical na la waŋ na. Min kualɛ go̱o̱rɛ wä dɔ̱ŋ bä la kam yɛ jɛ mɛnɛ nɛ. Ji̱n Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ Yual, ma maruf. Kɛ ɣöö ɛn täämɛ ɛn target ɛ ji̱n, ji̱n muhafaz bita Akobo. Ɛn target ɛn täämɛ kä kɛ ɛn täämɛ min ba go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ ɛ ji̱n. Target ɛn dɔ̱diɛn ɛ thuk. Target kɔ̱kiɛn in bi kulɛ wa thäät kɛ nɛy tin kɔn la gaat. Kɛ ɣöö ba kɛ bä. Min kualɛ go̱o̱r ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ ɛ wä target ɛ ji̱n. Jɛn ɛ wun la cual i̱ Thɔr Gaŋ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ciɛ kɛ gaat. Kɛ ɣöö nɛy ti nhiam ɛ nhiam ɛ ji̱n bi gaat bi Thɔr Gaŋ wä kɔɔr yɛn ɛ Thɔr Gaŋ. Bi nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ kɔn diaal yɛn jɔr lar diaal ɛ kɔn bi gaat bi kulɛ wä kɔɔr wun. Ɛ ɣöö nɛnɛ min ko̱r nan ca rial ɛ kä Riɛk Ga̱a̱y in täämɛ kɛ yɛ. Yɛn nɛ kɔt ti kɔn ɛ la Nuɔ̱ɔ̱ri tin kualɛ go̱o̱r ɛ ɣöö nɛnɛ ma wuɔc kɛ rɛy muɔ̱ɔ̱ndiɛn. Ɛ ɣöö ba kuɔr ɛmɔ ba tɛɛr kɛ wäär. Kɛ ɣöö ba lat ɛ jɔc. Thilɛ kɛl bä tɛɛr. Gua̱a̱th nan la gua̱a̱th, nan la gua̱a̱th ciɛŋädu. Mɛmɛ ruac kɔn ɛmɔ täämɛ mɛ ruac ɛmɛ. La gua̱a̱th nyuurädu mi la gua̱a̱th ciɛŋädu mi nan la tɔ̱ ithin. Ji̱n commissioner. Cuɛ jakä gua̱a̱th tɔ̱ ciɛ sɛɛp. Kɛ ri̱i̱c nhial thil ram mi dee wä kä ji̱, lakin kɛ ri̱i̱c nhial ciɛ sɛɛp. Kɛ ri̱i̱c nhial wa ben kɛ wäär. Inɔ bä kä ji̱n General Thɔr. Inɔ bä kä yɛn nɛy tin diaal a kɔn tin la General lat kɔ̱kiɛn. Amäni yɛn nɛy tin kɔ̱kiɛn kɔn tin cäŋ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Akobo East. Nɛmɛ bɛ tuɔɔk kuay la kam yɛ ɣän gatdun mi go̱o̱r jɛ gɔaa ɣän ɛnɛ. Cɛ bɛ tuɔɔk a ka̱n a kɔŋ jɔl kɛ lät yɛ. Ɛ jɛn an ca plan ɛ but kɛ thi̱n pan kä ɛn täämɛ ka thi̱n. Nɛmɛ ɛ ko̱r kɛl mäni Akobo West bɛ bo̱k rɛydɛ bä kä Walgak. Wa ŋa̱c kɛn ɛ wen ɛn tɛkɛ ni ti cieŋ thi̱n ti la muɔth ti kɔn la muɔth ni in kɛɛl kɛ executive director na la ran a i̱ wee ca kuany ŋuɔ̱tdɛ bɛ bo̱k thi̱n. Kä wä bɛ bo̱k kɛ wä kɛ cäŋ däär bä ciɛ jɛn ŋuɔ̱tdɛ bo̱k kɛ wäär. Ko̱ŋ i̱ kɔn ɛ wä kumɛ Kiɛɛr te ni jɛn kɛ nyäk kä wen ɛn ɛ go̱o̱r jɛ wen ɛn ɛ bɛ nɛy diaal bɛ gaat kuɛ population Nuäärä kuɛ wä mi woc ɛn ɛ tha̱a̱ndɛ. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa wen ɛmɛ bɛ tuɔɔk. Ɛn nɔ bä mi wayɛ ŋa̱cɛ kɛn bä ɣöö a i̱ ɣöö nan ci Piɛɛr kä pan ɣöö ŋuɔ̱t ɛ jaarɛ riaak kä Piɛɛr bä ŋuɔ̱t bä bä bo̱k bä kä Piɛɛr bä. The same bo̱k nan bo̱k jɛ kä Akobo East kä Akobo West jɛ nan bo̱k bo̱k ɛ yɛ nyɔk kä Piɛɛr. Nɛmɛ ɛ mi ca design ɛ kɛn. Ɛ ko̱r mɔ ɛ ko̱r yɛ nhial kɛ nhial ɛn ca rial kä kɛn ɣöö bikɛ ben kɛ jɛ kɛ nhial. Ko̱r rɔ̱diɛn ja piny ɛ kɛn bikɛ ben kɛ jɛ. Piny nan bek kä kɛ jɛ cikɛ wee kä Akobo East. Banɛ kɛn rep kɛn nɛy ti kɔn ɛ te kä waat. Banɛ kɛn rep kɛn nɛy ti kɔn ɛ te kä waat. A ɣöö bikɛ kulɛ ben nɛy kɛn ɣöö bikɛ tɛth piny nɛy. Malum nɔ wa bi nɛy nyɔk käm yɛ kɛn gua̱a̱th kɛ thaak ni bi wee ben tɔ. A ɣöö bi nɛy ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ko̱r nan bi ben bɛ cop di kä yɛ. But cikɛ wee kä Akobo East. Bɔkɛ kä Akobo West kä bɔkɛ rep kɛn i̱ dee inan te kä waat. Ko̱r nan bi wä kä yɛ kä Akobo East kɛn Akobo West kɛ Piɛɛri ɛ riey nhial. Kɛ riey nhial bo̱kɛ kɛ wäär kɛ bɛrmil Gaza. Ɛn ɛ ta̱ny bɛ bo̱k. Dɔ̱ŋ dee ben caŋ daari, dɔ̱ŋ dee ben yɔk wäär, dɔ̱ŋ dee ben nɛy. Lär nɛy ni yɛ lär kä ɣöö nɔmɔ ɛ jɛn ko̱r nan ca rial kä bi yiëë kɛ nak kɛ yɛ. Ɛ Kiɛɛr kɛnɛ Riɛk Ga̱a̱y. Ji̱n muhafaz kɛɛl kɛ nɛɛku diaal la kumɛ du kɛ li̱w amäni yɛn muɔthini liɛŋɛ jɛ agɔaa ɣöö kumɛ ko̱r nan ca rial kä bɛ tɛɛr kɛ yɛ. Ɛ ko̱r yɛ nhial. Yɛn jɛ Akobo West, yɛn jɛ Akobo East, amäni Akobo West bɛ bä. Kä mäni Piɛɛr bä tɛ kä red line kä kɛ bä a wä mi wa i̱ wä ŋuɔ̱r i̱ dɛ ba bä kɛn. Ɣöö lar kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ɣöö la ka̱p kɛ dhɔr kiɛ ba na nä te muɔthinin kɔ la muɔthinin dhɔaar tekɛ kɛ tet kä ciaŋ mi ciɛ kɛn ɛmɔ. An ɛmɛ ɛ duɔ̱ɔ̱p inan la nak kɛn kɔn kiɛ nak kɛn gaat kɔn. Kɛ mi wa bun rɛy rɛ̈ɛ̈k mi te ni gaat thi̱n kɛ tëëkiɛn ca buŋ ni gɛ̈ɛ̈dɛ wi̱c mi̱i̱n jɛ nak inan la nak kɛn gaat nuɔ̱ɔ̱rä ni wän. Thilɛ mi wocɛ. Nɛmɛ ɛ riet inan dɔ̱ŋ dee kam yɛ min jiök yɛ ɣöö ɣän bä ruac kä riet kɛl jɛn bä luɔc ni jɛ mɔ kä jɛ riet kɛl inan dɔ̱ŋ bɛ kɛ ɣä raar kä ɣöö ba bi lat yɛ kä Manuɔrä TV. Ko̱r ɛmɛ la ko̱r piɛny ɛmɛ ben nan bi ben kɛ jɛ banɛ liŋ kɔn diaal. Dun ɣöö bi nɛ yɛ ŋa̱c yɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ hel mɛ bɔk kɛ piny ɛ bikɛ bi räth wini. Hel bä kɛ bä cuɔ̱ŋ kä wa̱a̱t kiɛ wä kä wal gak kiɛ bikɛ wäni kɛ ɣɔɔdan dämɛ köödɛ kɛɛliw cɛ tɛ pi̱w. Ɣän riet ɛmɛ kɛ kɛn kɔn in go̱r ɣöö bä bä kam yɛ yɛn ji̱ Akobo East banɛ kä Akobo West. Ɛ wee ni kä Pieri ɛn gua̱a̱m ci ɣac wee cɛ cuɔ̱ŋ thi̱n pan mi wä kɛ wä ŋot thi̱n kɛn ba jɛ bä Akobo West, Akobo East ba jɛ bä kɛ wäär. Akobo East ɛ target kä kɛ ba bä kɛ wäär already thilɛ mi ŋa̱a̱k jɛ. Jɛ nan ca law kä kɔl lɔmɔ kɛn. Täämɛ kɛnɛ kä preparation dɔ̱ŋ dee tɛth piny ca̱ŋ da̱a̱ri dɔ̱ŋ dee tɛth piny ruun. Dɔ̱ŋ wäär kɛ wäär kɛ ɣöö kɛnɛ bɛ wä kɛ wäär cɛ wä kɛ ca̱ŋ da̱a̱r bɛ wä kɛ wäär. So nɛmɛ a malum ɛ dun bä kam yɛ. Ku yɛ wä dhɔt ku yɛ wä liŋ. Ca ku thoŋ kam yɛ kɛ te kä TV dun a nɔŋ la ruacɛ thi̱n. Nɛmɛ banɛ jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ te kɔn ko̱r kɛ ciɛ manä kɔn ti ca rialikä kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ba dhɔr gan kɔn ba jɛ ŋa̱r ŋa̱r ɛ kɛn. Kɛ ɣöö kɛn tɛkɛ nɛy ti kulɛ ruac kä ɣöö nɛnɛ ɛŋu mi näk na rɔɔdiɛn kä ŋu mi näk kɛn ɛ gaat. Ŋu näk yɛn ɛ gaatkun ɔ nɛ̈ɛ̈n ruac dholi ja̱a̱n thi̱n ruac ŋa̱a̱n thi̱n South Sudanese diaal, including mɛ nɛn kɔn gaat Nuäär bɛ ruac kɔn thi̱n. Ɛn ɣöö nɛnɛ ɛŋu mi näk yɛn ɛ gaatkun. Pa̱ny ɛŋa dee nhɔk ɣöö nɛnɛ tɛth lɔcdɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ca dämanɛ ca jɛ näk. Thil ram mi tɛth lɔcdɛ. Lakin mi go̱o̱r yɛn nɛn dee muɔɔr ɣöö nɛnɛ gak rɔɔdɛ dup. Jiath mi cɛ tɛth dup la kɔn wä jɔm ni jiathdɛ. Ci la kɔn yɔn ni yuan nan ci tɛth dup. In pen ji̱ wä bi wä. La kɔn woc ni yuan nan ti dup biɛ kɔŋ jɔl kɛ woc. Biɛ ŋuɔk kɛ yam mi jäl ji̱ ciɛ kɛn mɔ moth jäl kɛ ji̱ mɔ. Biɛ woc dup biɛ yuɔr gäkä. Bi kulɛ jiɛɛn bi puɔ̱ny jiathdɛ biɛ kulɛ wä jɔm mi ciɛ jiɛ wä la pen na jal dup. Jɛn duɔ̱ɔ̱p nan dɔ̱ŋ banɛ liŋ nɔmɔ. Thilɛ ram mi nhɔk jɛ ɛ ɣöö dee däman näk, lakin mi ci rɔɔdu lath dup. Biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ bɛ dhil jɔɔc ɛ ɣöö nɛnɛ dee yuan ɛmɔ dee jɛ dhil ŋuɔk kɛ ɣöö ba jiath ɛ ba kulɛ wä jɛ kɛ jɛ. Aywa, jɛn gua̱a̱r ɛn ɛmɔ baŋ lut. Kä ɣöö nɛmɛ ɛ jɛn nan go̱o̱rɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ bia jɛ liŋ ji̱ ram ɔ bel ɔ, beli kɛ duɔ̱ɔ̱p dum nan ŋi̱i̱c jɛ ɣöö bel kä kɛ Nuäär kɔn nɛy ti kɔn nak rɔɔdiɛn. Beli kɛ kä bel kä kɛ duɔ̱ɔ̱p nan beli kä mɔ. Lakin kɔn nɛy ti kɔn ŋäc nɛy ɛ ɣöö mi lɛ rɔɔdɛ lɛ ŋu. Ci nɛy kɛ bɛ bɛl. Ɣöö ji̱n mi ci rɔ lath dum man an ma ba ji̱ thu ba ŋu. Mi ki rɔ lath dum ma ba yo̱ go̱r kɛ lɛ ŋu. Kä kɛ nɛy tɔ̱ ri kual but tɔ nɛy ti kɔn li̱w cikɛ ciek kɛ nɛy ti kɔn ci li̱w. Gaat tɔ̱ li̱w tɔ cikɛ ciek kɛ nɛy ti kɔn li̱w. Aŋa gɔaa lia̱a̱t ɛmɔ. Wä ni yɛn kɔn Nuääri kɔn ɛ duɔɔr ba̱ny ni piny. Banɛ wä ruac wi̱i̱ kä mi naan ci kulɛ tuɔɔk. Ko kɔn kɔn aŋa jiäk lia̱a̱t ɛmɔ wä kɔn diaal. Gaat but kɛ lia̱a̱ wal mäc but dɔŋ kɛ lia̱a̱ but gaat kɛ lia̱a̱ kɛ kɔlɔrɛ. Meningitis, juath kɛ nutrition, li̱w kɛ buath, li̱w kɛ juey, li̱w kɛ ŋuc a cieŋ in cuath nakä mäni yɔ̱ŋ kɛ nɛy tɔ̱ jiäk lia̱a̱t yɛn. Di ram la wä ruac ɣöö nɛnɛ ca nɛy nɛy ti jiäk dee li̱w nɛy tɔ̱ jiäk lia̱a̱t yɛn. Kä nɛy tɔ̱ li̱w tɔ̱ ma ci na kulɛ ruac kɛn kä di. Jiökɛ kɛ yɛn wuɔc rɔɔdun wiak kä waat gua̱a̱th mɔ palä jɛ gua̱a̱th mɔ tɛn lia̱a̱th in. Kä ca jɛ nhɔk kɛn ɣöö nɛnɛ ɛn kɛn ba rɔɔdiɛn wuɔc ɛn gua̱a̱th mɔ. Mi ku ji̱ cieŋ ku wä gua̱a̱th mɔ dee kän cikɛ li̱w. Kä nɛy te diaal ɛ kɔn dee li̱w dɔŋ te kɔn dee ca näk kä wal gak, kä män dee kɔn dee ca näk, kä gaat te kɔn dee ca näk, män dee yɔ̱ŋ te kɔn dee ca näk kä wal gak. Kä nɛy tɔ̱ cärɛ mi kä nɛy tɔ̱ gɔaa lia̱a̱diɛn ɛlɔ̱ŋ, then lia̱a̱, gɔaa lia̱a̱diɛn ɛlɔ̱ŋ, then lia̱a̱ nɛy dee li̱w pan. Yey kiɛn ikɛ kɛɛl kä Kuɔth. Kä ji̱n mi ku ciɛ muɔɔr mi kukɛ betray, la ciɛ muɔɔr kukɛ kɔak. Ciɛ kɛ Yecu dan ɛ ca kɔak kɛ riali. Mi kɔk ciɛ muɔɔri. Ɛn solution dɛ, ɛn kɔk nath, la wɛ luny jɔk la ŋu. Min la thuɔ̱ɔ̱dɛ, min ku la kök. Kɛ ji̱n mi kɔk nath kɛ tɛ̈ɛ̈. Mani Kuoth bɛ jɛ la kɔk ji̱ kɛ tɛ̈ɛ̈. Ji̱n mi kɔk nath kɛ tɛ̈ɛ̈, mani Kuoth la kɔk nath, la kɔk ji̱ kɛ tɛ̈ɛ̈. Duɔ̱ɔ̱p nan kɔk nak kɛ jɛ, näk nak kɛ jɛ. Mäni jɛn bɛ yi näk kɛ jɛ. Ji̱n mi ci rɔɔdu lar a jɔc ɛ ɣöö bi yiëë kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛŋu bi näk? Kä bi cu näk ko̱r nan in yiëë kɛ na. Kä ji̱n mi lar jɛ ɣöö nɛnɛ mi lätdi ciɛ i̱ jɛn i̱ ɣä raandun. Kä bɛ wä jɔc ɣöö run pi niay ɣöö nɛnɛ ci ji̱n raan nath. Mana nan bi näk dhaat ma bɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ciɛ kɛ nɔmɔ. Mal mi gɔaa lɔ̱ŋ dɔ buɔl nhial. Bɛ ben kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mi ciɛ kɛ nɔmɔ. A ɣän lia̱a̱ mɛ ci ben kä Akobo East wa Akobo West kä IO kɛnɛ IG, ji̱ ram bɛl jɛ mɔ. Wä bɛlɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dun nan bɛl jɛ. Cu yɔ bɛl kä wen ɛ tɔ cikɛ ni ti dee li̱w kä wal ci män ti cuɔp kɛ bä dee wal mɔc kɛ dɔŋ män i̱ yɔ̱ŋ kä Akobo West cikɛ li̱w. Yiëëkiɛn kɛɛl kɛn ɛ tɔ päär kɛ nhiam Kuɔth. Lät ni kɔn lat kɛ kɛn ram mɔ lät ɛ dhɔrɛ kä nɛy dee män ɛ kɔn ɛ ca nä dap kɛ dhɔrkiɛn kä lat kɛ gaatkiɛn kä kɛɛl kɛ cɔwkiɛn. Di̱t tëë kɔn ma ya na dap kɛ ram kɛ kɛ gaatkiɛn lat kɛ naath kä kɛn. Päär yiëëkiɛn the same ce̱tkɛ nɛy ti kɔn ɛ ci li̱w kɔn. Ji̱ ram lar jɛ nɔmɔ ciɛ gua̱a̱dɛ. Riet tekɛ kɛ lam dho̱o̱l tɔɔdɛ danɛ ci ruac bä canɛ jɛ lɛn ɛ nɛn bä. Cɛ former commissioner, late commissioner cɛ jiök ɛ wen ɛ nɛ ji̱n cu wëë kä Walgak. Mɛ ca wä nyɔk li̱eŋ ɔ ɣän ɛ gɛɛr ji̱ kɛ riey yɛn ɛ wur jurä mɛ bia wä kä Pibor. Ji̱n cu rɔɔdu nyɔk wä kɛ wä bä wä. Cɛ lɛn ɛ kään mi wi̱i̱ wä ji̱ kupɛ cikɛ gaak kɛ ji̱. Mi wi̱i̱ wä cɛ bi gɔaa kɛ ji̱. Ɛ riet in diɛn go̱lä dee lueek ni jɛ mɛ ca wä lueek mɔni gaat itian. Mi canɛ jɛ guic in riet nɔmɔ ɛ luk in diɛn dee lueek ni jɛ mɛ go̱lä. Ɛn late former commissioner. Dee lueek di go̱lä. Kä mi cɛ jiɛ nɔ kɛ ɣöö ji̱n mi ci cie muɔ̱r betray mɛn ji̱n bi Kuoth bɛ ji̱ betray. Ka kɔn canɛ bi Nueeri mi guic kɔn yɛn kɔn ɛ tɛm. Ciɛ Nueeri kä kɔn. Mɛ ku kɔn rɔ la guic ni mi yɛ yi ŋa wä liw kɛn lia̱a̱ mɛ yi ŋa wä liw kɛn lia̱a̱ mɔ. Thilɛ lia̱a̱ mɔ gɔaa lakin kɔn Nueeri kɔn kärɔ. Kɛ ji̱n ma bi na jiök wen ɛmɛ ca bi la̱t kä yɛ yɛn ciɛ ma̱a̱r kä yuɔp pi̱i̱n ya̱ ma bi ciɛ muɔ̱ɔ̱r bi kɔn na. Kä ɣä dee jiök kä wen ɛnɛ a i̱ ɣöö kɛnɛ kumɛ tekɛ ko̱o̱r ram mi ci lia̱a̱ jɛ thil ram mi jiäk lia̱a̱dɛ. Innocent caap tɛ kɔn ti li̱w päärkɛ kɛ päärkɛ ma Kuɔth päärkɛ kɛ jɛrɔl. Ŋuɔ̱tdɛ kä rɔɔdɛ käp. Ɣän mëëdan tëëkɛ riet mi ca lar kä man Nuɔrä TV guamɛ nyaar rɔɔdä ruac thi̱n. Cä i̱ jiök kɛ wen ɛnɛ yɛn i̱ diaal kɔn te rɛy lɔk yɛ lɔw diaal ɛ tɔ. Mi ciek kɛ 1996 amäni 2003. Ca rɔɔdɛ nyɔk ɛn tämɛ rɛy lɔkä mëë nä kua̱r tëë diaal ɛ kɔn kä kɔn. Gaa lɔkä tëë diaal ɛ kɔn nakä kä nakä kä rɛy lɔkä. Jɛrɔ la diaal ɛ kɔn nakä rɛy lɔkä ti la gaa lɔkä. Näk ni kɔn kärɔɔdɛ näk ni yɛn kärɔɔdun. Riet ɛ kua lar nɛ ɣöö ŋot ɛ bɛ yɛ nyɔk näk yɛn ni nɛ tɛ wi̱ni ci jɛ näk mɔ ci yɛn tɛ liam rɔ diɛn mɔ bi ben gɔlɛ. Cɛ i̱ jiɔn ɛ wee kä ga̱r ɛ kɔn te li̱w wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ mi bä yɛn kɛ bɛ nyɔk kuëth li̱w ŋot ɛ mun ɛmɔ ci ga̱r ɛ jɛ rɔ la te kɔn cikɛ li̱w thi̱n ŋot ɛ bi na rɔ̱diɛn nyɔk kɛ lia̱a̱ thi̱n. Känɛ ni tuɔɔk känɛ ni gɔaa ŋot ɛ. Ɛn ma bo̱o̱r kɛnɛ wäl nyä kɛ pa tuɔɔt kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn both side mi cä la ni kui̱ kɛl kärɔadɛ cä la ni kui̱ kumɛ kärɔa. Ŋot dee dha̱a̱t banɛ li̱w thi̱n kɔn diaal kɛ ɣöö näk kɔn rɔ. Kɔn kɔn nɛy kɔn la nɛy kɔn ŋä nɛy la nɛy kui̱ ay ɣöö ŋot ɛ yieth nɛy kɛ yɛ wɛ ŋä jay dɔ mac bɛ ŋä nä ɣän jɛ rɔl bɛ ŋä nä a di. Kɛ ɣöö näk kɔn rɔ wɛ wä jay raan jɛ rɔl kui̱ mi ma bɛ nä a di. Kɔn rɔ dan ka̱n. Te na ko̱r te na ko̱r ɛŋu mi go̱r kɛ gölä. Kɛnɛ ran ni an la ran ruac tämɛ i̱ dhɔr i̱ pen kɛ jɛ wen ɛnɛ ba duel gɔ̱rkɛ ba kɛ täth kä ba duel wal kɛ täth ba car lat. Ɛ car ma kuɛ ŋun yɛn kɛ Jubɛ jäl bi̱i̱ yɛn ni kiɛ rɛy tuaak kä Jubɛ rɛy tuɔɔk rɛy tuɔɔk. Development dee wä ni yɛn kä wala yɛn ni kä county ni kä ni te kä city. Wi̱rɛ rɛy cieŋ rɛy riak nan kä Jubɛ kɛɛliw yɛ jɛ tɛkɛ car dhɔlɔt. Tɛkɛ dhɔlɔt ni a lat gɛ dhɔlɔt lat kɛ Bashir. Kän South Sudan kän ni cop. Dhɔl ran jɛ ni wi̱i̱ ma taar bä ni jäl a yɛ ŋa̱t kä mi naan. A yɛ wä dhär ni mi naan. Tɛkɛ dhɔl lat wuɔ̱n ni wi̱i̱ kä lok lok i̱ wi̱i̱ ni kä Jabɛl wi̱i̱ ni kä Maŋgatin wi̱i̱ ni kä Thɔŋɔ Jori Thɔŋɔ kä Guedeli wi̱i̱ ni kä mi Thɔba ni Thɔŋɔ ni raar Thɔŋɔ. Tɛkɛ dhɔl lat kä jɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k. Tɛ development mi dee wä Thɔŋɔ duel wal kɛn diaal ŋuɔ̱t kɛn ni puɔ̱ny Jubɛ dhɔr thilɛ wä duel wal thilɛ wä oxygen mi yiëë kɛ na thilɛ wä karaba mi latkɛ ba duel wal kɛ ba kɛ wä naŋ ba kɛ wä naŋ kä ba kɛ wä naŋ rɛy cieŋ di. Rɛy ji̱ mi cɛ jiääk ni nhial tɛkɛ development mi la bä. Kɛn puɔ̱nykiɛn kɛn ni ti kɔn kula ji̱ kɛn ji̱ wei cikɛ käp kɛ yio̱w. Kɛ yio̱w ti dee wä lɛn duel wal kä ca käp ji̱ wei wei la latkɛ jɛ thilɛ tiaŋ mi jɛ kɛ puɔ̱ny ni nath. Kɛ yio̱w ti kɔn kual a ka̱mä bi kumɛ tiak kulɛ wä naŋ rɛydiɛn kä ti kɔn kual lät ni kɛ. Kɛn tiak cɛ kulɛ wä naŋ kä mɔ kɛn kɔn bɛ kulɛ wä lät ni development wei. Kumɛ derɛ yio̱w wä nööŋ gua̱a̱m cɛ nɛy ti kɔn kulɛ a ca wei cɛ kɛ moc kɛ yio̱w. Dee development derɛ wä nööŋ wei ni gaat. Duɔ̱k kɛn i̱ rin ba kaŋ. Ɛ kɛn ɛ kiɛɛr ɛ ti ti la ruac ti bikɛ la kɛn ɛ i̱ ti te nɛy niɛn thi̱n di. Kä muth ni kɔn bakɛ kaŋ bä gaar te nan te nɛy niɛn thi̱n kɔn i̱ diaal ti te kɔn thi̱n. I̱ ba development ɛ ba nööŋ te ɣɔw kɛ ŋu. Development ba nööŋ di. A kɔn ka̱m ni na kɛ yio̱w kɛn South Sudanese kɔn ka̱m ni kɛn kɛ yio̱w. Mi wa system wa rialikä bikɛ ka̱p kɛ yio̱w ba tiak ba kulɛ ka̱m raar pa̱ny ni nath. Kä business ni kɔn kualɛ la̱t. Bi development bɛ kulɛ wä bɛ raar i̱ yio̱w ni tɔ̱tɔ̱. Plus puɔr jäŋ ti kɔn la nyin kumɛ ti kɔn kulɛ ben. Cɛr kat kɔn ben ti ba wec. Ka jɛn bi development bɛ kulɛ ben. Development bɛ kɛ wec ci ko̱r cɛ ŋuɔɔr i̱ wec. Development bɛ kɛ wec ci ɣɔw tekɛ dey kɛl. Development bɛ kɛ wec ɣɔw tekɛ police kɛl. Bɛ kɛ wen nɛ ci na rɔ̱diɛn cɔl South Sudanese. Mi wɛ kän ɛ kän kɔn rɔ̱diɛn cɔl South Sudanese. Bɛ ben development kɛ duɔ̱k in diɛn. Ji̱n wer kä Matar, National Army mi ka̱n mat bi gaat 64 tribe diaal bikɛ te thi̱n la dey kɛl. Kä security tin lät kä Matar, tin lät kä migration, tin lät kä Western ni, tin lät kä raar, tin lät kä Wuduni. Mi kän ka dhɔr kɛl. Ɛ kän ka 64 tribe kɛn diaal. A bɛ la National Army bɛ guiy ni Wuduni South Sudan. Guiy yɛn ɛ wä development bɛ wä. Kä ji̱n mi wi̱i̱ kä Jubɛ ni ma thiec ji̱ kɛ thok tribe kɛl kä ruaadɛ. Bia wen ɛn ɛ tɔ̱ kɛ development. Thilɛ wä yio̱w ti kapkɛ. Nanɛ rɔɔdan. Gua̱a̱ banɛ jiɛɛk ɔ. Ɛ ɣöö näk kɛ rɔɔdan cɛ jiɛɛk ɔ. Bi raan yua tok ni dhɔriɛn. Ɛ ɣöö näk ga̱a̱c näkdan kɛ rɔɔd cɛ jiɛɛk. Bi development bɛ lo̱o̱ ben ɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö näkdan kɛ rɔɔd jiɛɛk ɔ kɔn South Sudanese. Kɛ ca go̱rɛ kɛ nɛy tin di̱t in bo̱o̱th ɔ kɔn ɛ ɣöö bi naar näk. So nɛmɛ ɛ jɛn go̱rɛ ɣöö nɛnɛ bia liŋ. Wur mi la cual i̱ Riɛk Ga̱a̱c Kok, dhɔran cɛ bi jak rial ni jɛ kä. Cɛ rial ni jɛ kä thilɛ mi bɛ luäŋ kɛ län thi̱n. Ni ram mi la guiy jɛ mɔ la nɛɛni te ni ri ko̱o̱k ni kɛ ɣöö Riɛk Ga̱a̱c kuäär mi gɔaa ɣöö jɛn ran a development ni diɛn ku lat. Kä kuɛ la kuäär mi gɔaa di kuäär mi dääk nɛɛkɛ. Kuäär mi ku nɛɛkɛ ti la ji̱ dhɔaarɛ la dhɔr in dap jɛ thi̱n. Kuɛ kɛ la ŋa̱r ŋa̱r nääkɛ. Cɛ ji̱ Nyirɔl da̱a̱k kärɔɔdiɛn, nak kärɔɔdiɛn kärɔɔn täämɛ. Cɛ ji̱ Kup ɔ nyɔɔn da̱a̱k kärɔɔdiɛn, nak kärɔɔdiɛn kärɔɔn. Ciɛ da̱a̱k ti kɔn bä cɛ kɛ lɛn nyɔɔn da̱a̱k bä. Ɛ jɛn kul tekɛ mal ni nan kua lat kam ni kiɛn. Kɛ kɔn tin lɔɔk kä da̱ŋ diɔ̱k diaal ɛ kuɛl ɛ jiɛn thi̱n. Kɛ kɛn cɛ kul ɛ ŋa̱r ŋa̱r ɛ ku ji̱ kɛ kul ɛ yiëëth. Ɛn Jɔŋlei kɛɛliw derɛ kul tɛ mal ɛ di. Kä puɔ̱ny malä dee bɛ kulɛ jiɛɛn kä kɔn ti Akobo mi ca dap thi̱n, bɛ wä kɔn ti Wurwur ca dap thi̱n, bɛ wä kä kɔn ti Nyirɔl ca dap thi̱n. Bɛ kulɛ wä jiɛɛn, bɛ kulɛ wä yöt, bɛ kulɛ wä kä Pangak kä Nuääri ti kɔ̱ŋ ti nyuak kɛ wec kɛ kɛ kɛɛl. Bɛ kulɛ wä ja̱a̱ni ti la ja̱a̱ŋ Jɔŋlei. Bi mal bɛ kulɛ jɔɔy ɣöö bi development in dee kulɛ lat ji̱ ram nan Kur Riɛk Ga̱a̱c support. Bɛ kulɛ wä jɔɔy ɣöö nɛnɛ tɛkɛ mi dɔ̱ŋ dee kulɛ wä ben kɛ jɛ. Ji̱n biɛ support wal kuɛlɛ nä niɛŋ gal a gal dhuaariɛn. Ji̱n tɛ development dun bia lat. I̱ cia jiɛ wee nak rɔɔdun Riɛk Ga̱a̱c cä jiö mëëdan wee yɛn i̱ kɔn guɔ̱ɔ̱rɛ jɛ. Riɛk Ga̱a̱c la wee i̱ pälɛ yɛ li̱w. Ciɛ mëë cɛ nɛy te diaal ɛ kɔn te yɛ naŋ kä Kup in diaal cikɛ li̱w. Cɛ ŋot kɛ mi kän gat nyal liaw kän li̱w. Kän nɛy te kɔn kulɛ li̱w in tääm te li̱w pan. Cɛ ŋot kɛ mi guurɛ kɛ kɛ go̱o̱rɛ jɛ ba kɔn jɔl kɛ näk. A tääm mi ca kulɛ jɔl kɛ näk. Bɛ kulɛ wä nyuur. Bɛ ku biɛt. Thil bɛ lar. Ku yäŋ ni ɛm bikɛ ni kiɛn bɛ thil yio̱w di bɛ thop thi̱n. Ram mi ciek kɛ nɔmɔ gaat dee nhɔn jɛ ram mi la wec päli ci li̱w gaat. Ji̱ wi̱c jɛ jiök jɛ nɛmɛ bɛ na näk kä cɛ i̱ nhɔk. Kä duɔ̱ɔ̱p na dee na kul jakä mal kä cɛ i̱ go̱o̱r. Kä cäŋ ci li̱w walɛ ba̱a̱tu cɛ i̱ go̱o̱r i̱ gɔaa wen ɛnɛ dɔ̱ŋ bɛ lɔ cuɔ̱ŋ kɛl kɛ gaat ku dɔ̱ŋ dee kä kulɛ moc condolences dɔ̱ŋ dee la kam kɛ thilɛ jɛ. Ku ram mi lar jɛ ɣöö dɔaŋ kɛnɛ ciek i̱ kɛ li̱w kɛ gat mi duŋ tiit i̱ kɛ li̱w. A ram mɔ guic yɛn ɛ kuɛ la kuäär mi gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p in diɛn. Kuɔ̱ŋ ko̱r la tëëri ni yɛn nɛy tin di̱t. La tëëri ni yɛ dee ni dee yo̱ tëër jɛr lat kɛɛl kɛ wi̱c wa luli. Jɛr lat a yo̱ diaal dee yo̱ tëër kɛ. Derɛ gaat kɔn kɛn män kɔn derɛ kɛ yo̱ päl cakɛ dee la nakä. Derɛ kɛ no̱o̱ŋ kuandiɛn. Ku human la gat, gat la gat kɛnɛ ciek. Min an la min tëk kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä liɛŋ kɛ ni kumɛ. Wä kuändɛ mi tɛ thi̱n kä te duel walɛ thi̱n te duel gɔrɛ thi̱n ɛ la̱t kɛ kɛ. Okay, ba yɛ wee ɛ kumɛ kä kumɛ kulɛ thiɛl kuɛl kɔŋ nɛn gat kɛnɛ ciek kɛ ram mi di̱i̱t. Dee wee Riɛk Ga̱a̱c jɛn ɛ wur mi gɔaa. Ɛ wur mi gɔaa mi lɛl ŋu ram mi gɔaa dee gɔaa kä näk ni na wa ram mi gɔaa mi no̱ŋ yɛn ni kɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Mi ca nɛ jiɛ nɔnɔ kɔn i̱ tin diaal kɔn tin tekä Greater Lɔw wä nanɛ rɔɔdan, nanɛ rɔɔdan. Kɔn Nuäär diaal ɛ a jɛ nan rɔ̱dan, nan rɔ̱dan. Gua̱a̱th banɛ wä jɛ thi̱n ɔ. Kɛ ɣöö kɔn thilɛ thiri̱i̱k mi banɛ jiäkni regime nhial wi̱ni mi. Kɛ ɣöö ni ya rɔ̱diɛn gat duupdan ti. Kɛ kɛn kɔn banɛ kulɛ kɔn jɔl kɛ wä bi na kulɛ wä. Whether canɛ jɛ wä cop, bɛ wä do̱r i̱ wä ɛ do̱r thi̱n, kä wanɛ cop, wanɛ cop. Gat guur mi ci nɛy bi mat kɛ ji̱ thi̱n. Ɣöö mi la̱r jɛ nɛnɛ kɔn i̱ wanɛ ciötni Kiɛɛr, ina wä ciötni Kiɛɛr, ina wä ciötni Kiɛɛr. 20,000 tëë ca näk kɛ 2013. Kɛ 10,000 tëë ca näk kä Upper Nile kɛ 2025 kä Nasir. 10,000 tëë ca näk kä Pangak. Tëë ca näk rɛy Lɔkä. Kɛ män tëë kɔn tëë ca näk kä Yio̱t kɛn gaat tëë ŋuɔ̱t kɛ ni thɔkiɛni. Nɛy ɛ tɔ̱ mi ka̱n a lar a ɣöö nɛnɛ ɛ ci Kiɛɛr ɛ ŋa̱c jɛn ɛ cɛ kɛn lät kɛn ɛ tɔ̱ cɛ kɛn näk. Gat guur South Sudan bi cäŋ ni yɛn kɛ ciaŋ mɔ. Nään biɛl mi wayɛ wä lar ɛ ɣöö nɛnɛ ɣän cä yɛ go̱o̱r kumɛ ay ɣöö cä yɛ go̱o̱r bä yɛ nyɔk bäny piny bä. Ŋuɔ̱t ɛ ɣä ɛŋu lɛl ɛ ɣä mɔ kä ram mi kui̱n Nuäär kuak betray. Kɛ ɣöö Nuäär kuak betray. Ɣän te supporter ti kɔn la nɛn la ruac nɛmɛ kä social media. Ɣän la ga̱a̱c alɔ̱ŋ kɛ ruac nan kulɛ ruac kɛ raan kɛ ɣöö inɛ. Tin kɛn ni nɛnɛ. Tin kua Riɛk Macar kua ila wa guany ni jɛ ruac ni kɛn Riɛk Macar, Riɛk Macar, Riɛk Macar, Riɛk Macar, Riɛk Macar. Ti la nɛn ran la ruac ni jɛ Riɛk Macar, Riɛk Macar, Riɛk Macar. Ɣän gaa bä kuɛ luɔc bä kulɛ luɔc ni jɛ mɔ ko. Ɣän cä kɔŋ thiec Riɛk Macar mi go̱o̱r kɛn Riɛk Macar gaar Nuɔɔri gaar. Kɛ ji̱n bi ruac ni ji̱n kɛ rɔ bi ri luul a ji̱n. Ci bi ruac ni ji̱n ca̱r ciɛ kɛ ciɛ jiɔm na jäl jɛn kui̱ kui̱ cɛ riŋ thi̱n kui̱. Wä ŋu lɛ den jiɔm mɔ cɛ yɛ ŋäc. Wä lɔ wä biey ni na cɛ yɛ ŋäc wä ka yɛr ni. Ci bi ruac ni ji̱n ciɛ kɛ jɛ. Kɛ ji̱n mi ruac ji̱n ɛnɛ Nuɔɔri kua support Riɛk Macar, kua support Riɛk Macar. Okay, fine. Why not? Ŋu dee kɛn ca support. Lakin kua support ni ɣöö nɛnɛ mi lar kɛ jɛ ɣöö Nuɔri ca kɛ nä. Ba dhil support riɛt ɛmɔ. Kɛ ɣöö ca kɛ nä. Lakin ni yɔm mi go̱r kɛ Riɛk Macar mi la but inɛ nɛ mi nak kɛ ni kɔ. Kɛ ɣöö riet dääk ni kɛ tɛɛrɛ la nɛn yɛ ruac yɛn. Mi nak kɛ ni kɔ kɔ Nuɔri mi ci ɣöö Riɛk Macar. Kä Riɛk Macar ma tɛɛrɛ yɛn dämɛ gäth jɛn. Ɛŋu lɛ ŋot mi nak kɛ Nuɔri mɔ. Ji̱n kä ruadu la rɛk kä thiec rɔɔdu. Kɛ ɣöö ji̱n nɛnɛ Riɛk Macar, Riɛk Macar, wiee Riɛk Macar. Ji̱n mi wur kɔr ran mɛn jɛ la tɛm mi wur kɔr. Riɛk Macar tɛm ca ku käp tɛk kä thiec jɛn kua ya naŋ kä luɔk mi kui̱ lɛ bi nyɔk kuethni, kuethi jɛ, kä lat jɛ, kä lɛl ŋu, kä tɛk kä thiec jɛn. Ci ciek ram mi kueth ni ran li̱th. Kä mi kua go̱o̱r jɛ yɛn, yɛn Nuɔ̱ɔ̱r kɔn yɛn a go̱o̱r yɛn Riɛk Macar kɛɛl kɛ Kiir. Kä mi cia ku go̱o̱r cia ku jiɛ, ɛŋu ku yɛl ŋuɔ̱t mi näk yɛn innocent. Muɔth ni ɛn kɔn ram ŋɔrɔ diɛn kɛ buɔy ni kɛ ŋuuni ŋuɔ̱t yɛn mi duec yɛn kɛ mac. Ɛŋu? Garɛ kɔn mi thilɛ wee ya kɔn luɛŋ kɛ tam mi yɛ tam mi ya kɔn luɛŋ ni ji̱ wec ga̱a̱c ma nyuɔ̱ɔ̱nä. Sin kɛ 2001. Ti di ci ran kɛ dee a lat ga̱a̱ri. Duŋ la ran rɔɔda ku identify ɣöö ɣän i̱ ɣän ŋa. Di riɛt ɣɔn thiecni kä rɔɔdu ɣän Riɛk Macar ca ku naŋ jɛ ni tɛɛni kä Juba. Ay ɣöö tɛɛ ji̱ kɛ ti bo̱th kɛ jɛ. Mi näk muɔthinin bi ta̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri in täämɛ.